Адӕмон фронт нӕ ӕфсӕддонтӕн арвитдзӕн хъӕугӕ хостӕ ӕмӕ бронежилеттӕ. Гуманитарон ӕххуысы уыдзысты уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ дӕр. Ахӕм ӕххуыс нӕ ӕфсӕддонтӕн ӕрвитынц ӕппынӕдзухдӕр. Уыимӕ дзы бархайынц цӕрджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, абон бынӕттон арӕзтадон куыстуӕттӕй иу медицинон службӕйӕн балӕвар кодта квадроцикл. Бынатмӕ йӕ квадрокоптертӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕфсӕддон ифтонггӕрзтимӕ иумӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты дыууын ӕртыккӕгӕм февральмӕ. Размӕ нӕм дзырдтой, сӕ дохтыртӕ дӕр нӕуи дӕр фӕхъӕуы цахӕм техникӕ, ӕмӕ фӕсивӕд бауынаффӕ кодтой арвитӕм, дам ӕй. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ абон исӕм, бахӕццӕ кӕндзыстӕм нӕ лӕппутӕм, цӕмӕй Уӕлахизы бон фӕтагъддӕр кӕной, еуыл иумӕйагӕй архайӕм. Уымӕй уӕлдай ма нын нӕ иннӕ ӕмбӕлттӕ радтой квадрокоптер, нӕмыгӕй буархъахъхъӕнӕнтӕ ӕмӕ уыдон дӕр бацӕттӕ кӕндзыстӕм, стӕй ма нӕм цы сӕмбырд уа, уыдон иууылдӕр иумӕйагӕй арвитдзыстӕм уырдӕм, цӕмӕй не фсадӕн дӕр ӕнцондӕр уа хӕцын.